Vaihawmte bung 9. Abimelek. Huan Jerubbaal tapa Abimelek Sekem ah a nu sanggampate kiangah a hoh a, a nu'n pa inkot te tengteng houpihin, Sekem a mi tengteng zakin thu gen unla, Jerubbaal tapa tengteng in teng mi 70te na tung ua vai a hawm uhia? Hoih na sak uh, mi khat in na tung ua vai a hawm gen dih ua, kei leng na guh uh leh na sa uh ka hi sam ka hi chih thei geigei un, chiin a gen hi. A nu sanggampa'n Sekem a mi tengteng ziakin hiai thu tengteng a gen uh. Huchiin Abimelek a zuih utna lungsim a hon puta ua, amah i unau ahi, a chi ngal ua. Baal-berith in apan dangka 70 a pia ua, huai zangin Abimelek in amah zui mi ngongtat leh mi gina lou pipi a guai hi. Ophra a a pa in ah a va hoh a, Jerubbaal tapate a unau 70te suang khat tungah a that hi. Jerubbaal tapa nanungpen Jotham bel a na kibuk ziakin a that kha kei hi. Sekem a mi tengteng leh Beth-millo a mi tengteng a kikaikhawm ua, Sekem ah suangphuh bul tosaw sing ah kumpipa in Abimelek a bawlta uhi. Jotham in Sekem mite a tai hilh. Hiai Jotham a hilh ua, Gerizim tang a hoh tou a, a vum ah a va ding a, aw ngaihtakin a kikou a, a kiang uah, Nou Sekem a mite aw, na ka thugen ngaikhia dih ua, huchiin Pathian mahin leng nou thu hon ngaikhia sam ding hi. Khatvei a tung ua kumpipa ding thaunilh dingin singte a kuankhia ua, Olive sing kiangah, Nang ka kumpipa hihin, a chi uhi. Himahleh Olive singin a kiang uah, Pathian leh mihing pahtawi dia a zat pen uh ka thau nusia in singte tungah dop sangin ka om ding, a chi hi. Singten theipi kung kiangah, Kisa dih, nang ka kumpipa ding un hong om in, a chi uhi. Himahleh theipi kungin a kiangah, Kei khumna leh ka gah hoih tak nusia in singte tungah dop sangin ka om ding maw? a chi hi. Singten grep gui kiangah, Kisa dih, nang ka kumpipa ding un om un, a chi hi uh. Grep gui in a kiang uah, Pathian leh mihing kipaksak ka uain nusia in singte tungah dop sangin ka om ding maw? a chi hi. Huchiin sing tengteng in lingvom kiangah, Kisa in, nang ka kumpipa ding un om in, a chi uhi. Lingvom in singte kiangah, Na kumpipa ding ua thau hon nilh taktak na hih uleh, ka lim ah hong bu in hong muang un, huchi ahih kei leh ling apan mei hong pawt henla, Lebanon tanga sidar singte kang khin hen, a chi hi. Huaiziakin tuin chihtaktaka Abimelek na kumpipa ua na bawl na hih ua, Jerubbaal leh a inkote hoihtaka bawla kithuahpih banga a tunga na hih ua, ka pan gal hon dousak a, a na sih loh hial ta a, Midiante khut apan noute a hon hunkhe ta hi. Tuin ka pa inkote tungah na hel ua, a tapate 70 tak suang khat tungah na that ua, na unaupa uh ahih ziakin a sikhanu tapa Abimelek Sekem khomite kumpipa dingin lah na bawl ta ngal ua. Tuni a Jerubbaal leh a inkote tunga chihtaktaka gamta na hih uleh, Abimelek tungah kipak unla, amah leng na tungah kipak hen. Himahleh huchibang ahih kei leh, Abimelek apan mei hong kuangkhia henla, Sekem a mite leh Beth-millo mite kangtum hen. Sekem a mite leh Beth-millo apan meikuang hong pawt henla, Abimelek kangtum henla, kangtum vek hen, a chi hi. Huchiin Jotham a tai a, a tai manga Beer ah a tai a, a unaupa Abimelek a lauh ziakin huaiah a teng ta hi. Abimelek puksiatna. Abimelek in Israelte tungah kum 3 vai a hawm hi. Pathianin Abimelek leh Sekem a mite kikalah kha gilou a sawl hi. Huchiin Sekem khomite Abimelek tungah lepchiahtakin a gamta uhi. Huai ahihleh Jerubbaal tapa 70te tunga mulkimhuai taka a gamtat ziaka a tunga phulakna a hong tun theihna ding leh amaute thatpa a unaupa uh Abimelek tunga leh a unaute that dinga amah a na panpih Sekem tungah a sisan uh a om theihna ding ahi. Sekem a miten a mualvumte ah amah guktan mite a koih ua, huai mun ah a va pai peuhmah a na suam ua, huai tuh Abimelek a hilh uhi. Ebed tapa Gaal a unaute toh a hong kuan ua, Sekem ah a lut ua, Sekem ten a na muangmoh kei uh. Lou lamah a hoh ua, a grep huan ua grepte a lou ua, a chil ua, vualnop a bawl ua, a pathian inn uah a lut ua, ne a dawnin Abimelek a hamsiat uhi. Ebed tapa Gaal in, Eite a na uh i sepsak ding Abimelek kua ahia, Sekem ah leng kua ahia, Jerubal tapa ahi kei maw, Zebul ana a sepaih makai hilou maw, Sekem pa Hamor mite na sem ding maw, bangziakin ahita amah na i sep ding uh? Hiai mite ka khut nuai ah om le uh, aw, Abimelek ka lakhe ding. Abimelek kiangah, Na sepaihte pungsak inla, hong paikhia in, a chi hi. A khovaihawmpa Zebul in Ebed tapa Gaal thugen a zakin a heh toh thoh in a om hi. Huchiin, gitloupil in Abimelek kiangah, Ngaiin, Ebed tapa Gaal in, Gaal leh a unaute Sekem ah a hong uh. Ngaiin, na tunga hel tumin na khua a mite a hanthawn uhi. Huchiin na mite toh kisa unla, zanin loubuk ah na tang un. Huchiin hichi ahi dinga, zingsang a nisuah chiangin beltakin thou inla, khua hong dou maiin, ngaiin, amah leh a lawiten nang hon dou dek chiang un, hoih na sak dandanin a tung uah na hih mai ding hi, chia hilh dingin mite a taisak hi. Huchiin Abimelek leh a mite tengteng zanin a thou ua, pawl li in a kikhen ua, Sekem khua a va um ta uhi. Ebed tapa Gaal a va pawt a, khopi lutna kongpi ah a va ding a, Abimelek leh a mite guktanna ua kipan a hong kuan ta uhi. Gaal a mipite a muhin Zebul kiangah, Ngaiin, mualvum apan mipite hong paisuk uhi, a chi hi. Zebul in a kiangah, Mihing banga mual lim mu hi lel teh, a chi hi. Gaal in, En tanla, gamlai takah mipi a hong paisuk uh, pawlkhatte houh aisan siampa tawsawsing lampi ah a hong pai uh, a chi nawn hi. Huchiin Zebul in a kiangah, Abimelek kua ahia a na i sep ding pen uh, chia na genna kam koi a om ta ahia? Hiaite na mi muhsitte mah hilou uhia? Va pawtkhia inla va dou in, a chi hi. Huchiin Gaal in Sekem makai in Abimelek a va dou ta hi. Abimelek in a na delh a, a taisia a, khopi tanin mi tampi liamin a puk uhi. Abimelek bel Arumah ah a teng hi. Zebul in Gaal leh a unaute Sekem a teng theilou dingin a delh khe vek hi. Huan hichi ahong hi a, a zingin mipite loubuk ah a pawtkhia uh chih Abimelek a hilh uhi. Mipite a pi a, pawl thumin a khen a, loubuk ah a guk tan ua, a dak a, ngaiin, mipite khopi apan a hong pawtkhia ua, huchiin amau a na sual ua, a that ta uhi. Abimelek leh a pawlte malam ah a tai ua, khopi lutna kongpi ah a ding ua, pawl nihten loubuk a omte tengteng a pumboh ua, a that ta uhi. Abimelek in khopi huai niin nitumin a sual a, huchiin khopi a la a, a sunga mite a that a, khopi a hihse vek a, chitui in a theh hi. Sekem kul a omte tengteng in huai thu a na za ua, Berith pathian insung bitna mun ah a tailut uhi. Sekem kul a mi tengteng a omkhawm vek uh chih Abimelek a hilh uhi. Abimelek leh a kianga om tengteng Zalmon tang ah a hoh tou uhi. Abimelek in heipi a tawi a, singhiang a sat khia a, a pua a, a kianga om mite kiangah, Ka hihdan na mu uh, ka hih bangin nou leng hih mengmeng un, a chi hi. Mi tengteng in singhiang a sat khe chiat ua, Abimelek hih bangin a pua ua, inn kulhpi kim ah a se khawm ua, kulhpi sunga omte a halkhum uhi. Huchiin Sekem kulhpi sunga om tengteng a si vek ua, pasal leh numei teng 10,000 vel ahi uh. Huchiin Thebaz ah Abimelek a hoh a, Thebaz khua ah a um ua, a la ta hi. Himahleh huai khopi sunga kulhpi kiptak a om a, huai ah pasal leh numei tengteng leh khopi sunga mi tengteng a tailut ua, a kikhak khum bikbek ua, kulh tungah om khawm uhi. Abimelek bel kulh lam ah a hoh a, a va dou a, hal dingin kulh a kongpi ah a hoh hi. Numei kuahiam in Abimelek lu tungah buhgawi zanna suang khat a khesuk a, a luguh a kitham hi. Huchiin a galvan tawipa tangval a sam pah a, a kiangah, "Na namsau phawi inla, hon that mai in, huchiin miten numei thah ahi a hon chih louhna ding un," a chi hi. Israelten Abimelek a si chih a theih un, a inn lam chiat uah a paita uhi. Abimelek in a unau 70te a thah leh a pa tunga gilou taka a tatsiatna Pathian in hiai bangin a thuk ta hi. Sekem khomite gitlouhna tengteng Pathian in a thuk sam ta hi. Jerubal tapa Jotham hamsiat amau tungah a hong tung ta hi.